o le launga i le sua folo tama. Le alo, maleang hang pa ia. O le matua, ua tā ua umalawa i a te au. Le soni o le whenga inga fōu e pe o le whawhawhonga i ai au whaitawina. A wai te le sona sao, pe a whaitau i ai te itasi. Mō le sisi ngā fua Samoa i le nei Tausaga. A toa ma le wheau o le tala le lei, ua whaima au tū o ma whauwhaunga o le nei aso. Po o le nei sisi ngā fua. Lua afe, lua se furu ma le lima, tuli sota ai mo le ali. Tuli sota ai mo le ali. The text is from the Gospel of Jesus Christ according to St. John, chapter 17, verse 22. And it reads, "And the glory which you gave me, I have given them. This is the unity and glory, that they may be one, even as we are one, one in communion, one in purpose, and one in glory." Christ prays for unity among believers, which can only be brought about by love. Ua lewa ona o manatu natu, po le a se whiau ma se launga pefa pe fefo, ona whai se launga o le neisi singafu. A o iai le atu nuu i le ngase a Malo. A ua maua lava se manatu, e pei o le autu o le whaitaunga o le tusi whaitawaso o le kalesia. Ma ua o whiriwhiria ai le whai upu e lua sifuru ma le lua, o le soni sa whaitawina ua whapea mai, o le manuia foi ua e foa i mai i a te au. Ua o foa i atu i a te ilatou. Ina ia tasi o ilatou. Whapei o i tā ua tasi. O le tatalo lea wha apostolo a Jesu. O le tatalo wha o si taulanga a Jesu Keriso i lona tamā. Ina se i sila mai i lana whanau. Ina se i sila mai i lona au so'o, whaatasi ma lona manao, ia tasi lona au so'o. Ia tasi lona au so'o. Tasi le loto, tasi le fealo fani, tasi le lofa o le tasi le tasi. Ai sa iai lava le manatu o Jesu. A wae leo toe ma mao se teimi, o i la tau malona au so. Wo o i le taimi halu hai le li. Au o manatu Jesu, se i fai se tala mo lana whanau. Se i fai se tala mo lona au so. Se i fai se tala mo le au whatua tua, o e o lo talitonu ma whatua tua i a te ia. Ina se ia tu ua i mau le au so. Aua ma le fe meme ai. Aua ma le fe loto ai. A ia maua le loto e tasi. Aua o le manao lea o le li. Mo lona au so. O le manuia foi ua e foa i mai a te. Ua o foa i atu i a te i lato. O le upu manuia o lo i aina. E mawhai o le whamatala ina. O le file mu, po o le shalom.
E mawhai ona toi whamatalaina whapenei, o le file mu foi ua e foa I mai ia te au. Ua o foa I atu ia te I lātou, ina ia file mu wai lātou. Ina ia awa ina I fe vai vai a. A ia maua le loto e tasi. I le fe alo whani. Ma le alofa o le tasi I le tasi. E mawhai foi ona whapea le upu manuia, o le manuia foi ua e foa I mai ia te au. E mawhai foi ona toi whamatalaina, I le upu mamalu. Glory. Ona mawhai leo ona whapea, o le mamalu foi ua e foa I mai ia te au, ua o foa I atu ia I lātou, ina ia wha mamalu ina ai lātou. A wale ngaluenga pa ia. Ua whina ngalo ai Yesu. Mo I lātou. Ai tasi ale whina ngalo Yesu, ma le manao Yesu, na ta talo ai I lono tamā, ia tasi le au so, ia tasi lana whanau, ia maua le loto whengale ngale ai. A wā a tasi le loto. Whaingo fie mea uma. Tuli so tā ai. Moleli. Le anga I aile me ta ua o le tuli ale ai o le tangata ia. A o le aso fo ina nei, e toi mafau fau ai oe, e toi mafau fau ai tātou, ai maise I to tonu o le pāle mene o le atunu. Le aso e te toi manatu ai oe, pesa e tuli ai mo le atunu, pesa e tuli lava lou ai. A le winga lea o le wha moe moe ma le fina ngalo le li. Tuli so tātou ai a waltapua inga. Waltapua inga le atunu. Lai wha longo longo wa lei loa po whetu tū ai. Wala tū lei loa po whele me sao a whele me se. Ai a whai tātou te tuli ai. Mo le alii o lo tāpua I ma lala I le matua tala. A whai tātou te tuli ai mo sa moa lai tāpua I mai, ma ta talo mai mo tātou. Maua leo le tasi, fe alo whani. Maua leo le lofa o le tasi le tasi. Ia ele inisi tala e toi whaia ua o le ua whata apel pāle me. Pe la e toi whai atu sisi la unga e toi maua ai sisi mea e toi wha maho popo ai. A o le whi au mo oe Samoa. A o le whi au mo tātou. Tuli so tā ai ia tasi le atunu. Ia tasi I tātou. Wā o le whina ngalo moni leo le atua mo lana whānau. Whai mai Yesu. E le whaapito lau ta talo mo I lātou nei, o ai I lātou nei, o lona au so. E le whaapito le ta talo Yesu na o lona au so. Pe na o e tau iai. Ai sa whaasa fua lana ta talo mo ta ngata uma, mo e fia ai mo fia feinu, mo e matitiwa, mo e mamai, mo e fia maua le fisosoani. O te manatu lava. O le tele I o tangata e whaapitoa latu te talo. Ia te ilo e pea no whai atu, whamarurua tu fo I le Malo, ai mwese o le parlemene, a tele atu nea utala, ia ua uma. E le sisi me toi whai ai au ngā. O lona tā ua le tātou te toi vava ai ai. Toi fotu ai ai tātou mole lumanai. Ma o le au foi le nā Samoa, mo tātou le nei a fiafi. O le sisi ngafu, o le aso le oli ma le fia fia. E leo se aso e whanoa noa ai. E leo se aso e matafasia ai. A o le aso o le fia fia ma le oli. O le aso e whawhetai ai I le atua. Ona o le saolotonga. O tātou mātua, ua mua atu. Sa latou fita. Sa manua. Sa o lava ina mali liu.
Se ia maua e oe maa uma I tātou uma. Le saolo tonga. O lo taufi. Samoa. A vea ia le ngase a Malo. A vea ia le ngase a Malo. E peo no tū lai mai le atu nu. Tātou te saili ai Malo. Saili ai Malo, saili ai mele lei. Tuli ai so tātou ai. A wale tapua inga Samoa. I au no whai atu. E le toe nanena nea se tala. I mea ua tutupu. Ai o te manatu. E o lava I nisi o whai pule. E o lava I totonu o le pale mene. O te tonu sa wha pito lau te talo. Sa e manatu lava oe I a te oe. A le pongai fo I leo le whe maumo wai. Mane le maua se tasi whe alofani I totonu o le maota o le atu nu. A wai tele o mea sa wha pito o na whai. Ai tō te sirafia. O le manatu wha pito. O le pongai leo le angasala uma. Selfishness is the root of all sin. Manatu wha pito. Na manatu lea sai la wari fo I tō rua sa o le malu whata o tō Yesu. O le tusi upu ma le au lafo. Wau tau si la fia le tusi upu o le tangata o fafo. O le tangata I pauale mea e nau ia I loa mai e le lalolangi ia. O mea uma e whai vi inga. Whai mai lana tatalo I le atua. Le atua e whawhetai wa o le pei o le nā tangata angasala. Manatu whapito. Ai tū ma mau mai. Le au la fonga ma whapea mai. Le atua e ma pōpōlo na whatawhata. Wha mole wha ma ngalo mai au le tangata angasala. Whai mai le upu a Yesu. Ina ua foi le tangata le nai lo na whale. Ua tau a mio tonu ina. Ua le lei ma le atua. Risi le mea I le maua le parliament. Pe ano whai atu. Ia le la whai lava upu wa ua uma. A risi le mea I le maua tātou. E le I loa e le isi tai o nā luifo I lalo. Tātou te le I loa o na whai le whaiva. O le wha mau lalo ma le loto mau lalo. A le mea foi lea sa tupu fo. Nei lo le Yesu I ona so. Le loto wha mau lulunga ma le fia sili o lo nau so. Le ala leo lanta talo lo ta mai ia tasi la wha nau. Ia tasi lo au so. Ia fealo fani la to. A wana sila fia Yesu le mea sa tupu. Fai mai Yesu. A fia sili halu e fai ma au auna. A fia sili halu e fai ma tautua. A fia mua fai ma muli. A ma fai e se tangata o na fai le nāmea. Wana a mata ina le tutu whatasi le loto e tasi. Wana ia a mata ina se fealo whaninga e whaavae I le alofa. Samoa e. Ta io le atunu. Pei lava ono ufai atu. I le sisi me to e fai. A o le fe au mo le nei a fiafi. A vea le ngase a Malo. Tātou te saili ai Malo. Le lumana I le isi filifili. Saili ai Malo mo le manui o Samoa. O le sisi ngā fua o le aso o le fia. Le se aso whano noa. Ai a tuli so tātou ai. A wale li I o lo alala I mutu atala matapua ia o tātou whaiva. O le soli le sa whaitawina mai le whengeng tuai. O le wha lia leo le fia tele o le atua. Ona o le usitai o mosa. I le mesa whatonuina I le atua e whai. A wale whatuina o le malu po le whale whatawha. Po le tapeneko fo. A le wha moe I atu ai le ato la au o le atua lai ai papa maa o le tu la fono. O le presence now le atua so se me o I ai Israelu e o fatasi ma le atua.
le ato la au. Tasi le mea tā ua mō tātou. O le mea lusita. Lusita i le mea whinangalo ai le atu. O lewa o le whinangalo le atua sa moa i le mea taunu whai o le parliament. Ai tele ai na whauru malo tātou. Ai uma o na saunia i le atua, uma o na tapena i le atua mea umai. Mō le manuia o le atunu. O saunoanga umai saunoa i ai le parliament. Saunoanga fo nai tau te tala ai i lātou o loo sapasapaia i lātou. Nā ngai fua mai i a tātou le manuia o le nu. O le mea tātou te o i ai e o atu fo i matangata. Pese se le mea tātou te tai i ai tangata, e muli tangata i ai tātou. O le mea tā ua i a te ua le soni leo le whengeng tuai. Ina ua uma o na sulu amo i le mea tu uai amo le ato lao. Ina whai atu leo le atua i a mose, i nā wha e ia i lunga o le ato lao. Ia le nofoa le lofa tu noa. Au le winga o le nofoa le nā, po le mercy seat, e tā ua i nisi tusi whaperitania, seat of atonement. Po le nofoa e whai eile le lenga. A le winga atoa o le nā mea. O le nofoa lea o le atua. E a whio mai ai le atua na te whaia le whaamasinonga tonu. Na te whaia le mea sili. Na te whaia le lenga mō Israel. A o le lenga fo le nā. Whinangalo ai le atua na te whaia mō Samoa. Mō tātou umalama. Wo i le taimi tātou te tatalo ai le atua. Ma tātou wala au le atua ia whio mai. Se ia lala i lona no foa. Le no foa le alofa tu noa. Se i whai le amio tonu. Se i whai se le lenga. Se i whai a tasi tātou. A wā o lona whina ngalo lea. E ia le mea ua umanatu lava e tā ua o le mea lea. O le atola au ma le malu lea whitawha, whali whitawha. O le whamoe mo le atua e tuu iei tu tonu le atola au le iei papa maa o le whengai. Ai, o le mea ua ali eni mai. Ua manatu ia le atua i le tele o mea whainga tā sa whetaia ina ma le nuu o le atua, ina ua o ese mai, wala teimi lea, i le whengengi tuai, ua o ese mai Israelu mai ai kupito. O le tele o mea le anga sa whea ngai ma mose, sa tau aia e le nuu. Ai mai se o upu, ai a foi pe o upu e whai nei teimi. Sa so ona lafo i le au na le atua. O le tele o upu mata ngā. Sa whai le au na le atua. A le mea e sili o na o manatu lava au i ai. Sa usi tai pēr mose i le mea ua whinangalo ai lona matai. A o le winga o le mele. O le awa noa lea tātou te tuu ai i le atua o tātou manaonga. Se ia whio mai. Na te saunia le lenga. Mō lana whanau. Ai maise o Israel. E iei le winga tā ua o le upu e soto. Manu le tate iei pēle e soto. Exodus. Exodus e sau mai le upu exit. Alu ese. Alu ese mai. O le winga lea. O le upu e soto. O le upu tātele po o le winga tātele lea. O tātou manino ai. Ai lava le mea tā ua ia te au leisi winga o le upu e soto. Ai nei i le whai upu mua o le soni. O le tusi leo e soto. I le whai upu mua lava. O lo iei upu whape nei o ingoa. The names. And these are the names of the children of Jacob.
Ta ua i o le mele, Samoa e le atunu pele. Leisi le tu ta ua o le soto. E whaitau uma i lātou sa o i aiku pito, ma i lātou sa o ese mai aiku pito. Whaitau uma i lātou pe lava o le tala laia. Au o manatu fo i e whapea lava tātou. O lea ua wha malo lo le pālime. E ne ngalo ia te utou. E whaitau wina utou. E whaitau wina oe. E whaitau wina au. E whaitau wina tātou. Po le ala o mea sa whai le pālime. Po le ala o mea sa whai le atu numa le tāpua inga Samoa. Pesa e tau solo mua. I mea pe o na ali ali mai nei o na taimi. Nisi le me tā ua ai ata. Le winga o le upu e soto. O i le taimi tātou te langona ai. Mawhau oi ate oi. I ne ngata ia i tātou te tonu o le parliament. Ai wha pia fo ia i lātou o lo sapasapaia vaenga wha upu whai. E whaitawina fo i oi. Whaitawina oi upu mamafa. Upu mata ngā ma upu o tātou o whaia. E o ai le social media. Upu mata ngā. Whaaleanga ina ai le tamali i anga. O tātou taitai. E o ai a li whaipule. Ta māma tina. Ua matua whaaleanga. Wa lewa ono ti ngā ina Samoa e ati a elo na Malo. A si ta mai taimi lava. Na matua ma sofa ai upu. Ma sofa ai whamatalanga. Ma awha ina ai na Malo Samoa. Wai e tātou te o ia. Wo i le taimi tātou te vala au i le atua ia whio mai i lona nofo ali. Ia whio mai i lona nofoa. Nofoa o le ami o tonu. Na te whaia ai le whaolo tanga mo tātou. Samoa ai, le atu nupeli. E le ngalo lava ia tea. Upu o se tasi fatu pesi. O le li o fafo ma le tia maa. Sa ia fatu wina ai le upu o manatu e wha umai le la unga o le nei sisi ngafu. Fai mai upu o le pesi, ta te moe ala ai. A o aina whaia ia mea ua o ona. Samoa ai le atu nupeli. Tātou ono sa i le o langa. Nei mama tele lo tāwa. Ai le aiso u leo e wha mawhana wha. E o lava fo i a te au le whaife au. E whaita wina au. Whaita wina mātou. Pesa wha pito la mātou te talo. Wa mafu ai ia mea. E pe o na ali ari mai. Tā ua le ngoa. A wai whaita wina oi. Whaita wina. Whaita wina tātou.
Samoa ele atu nupele. E mama ea ia te oe le toto o tatou matua ua mawai. I lātou sa lātou wasaina le saulotonga o Samoa. Lo lātou soifua sa whatawhea. E mau ea. E mama ea ia te oe. E mama ia te au. O le aso, sa whamanatu ai le tino ma le toto o le tātou wali. E mama ea ia te oe le au whatua tua. Le toto o Iesu Keriso na whamalingi ina. Mō le sa o lo tonga o tātou uma mai le lo loto o le angasa. Mama ea ia te oe. Whai mai upu o le pesi. Whautai le whaola lea. Ua whasa tauro ina mai. Mō e ua pupua ngā. Se ia lato wola umai. O le a tātou laulau tutu whatasi. Mō le pese ua saunia e le au whai pese. A le ofisa i whale ulu.
Ia I lunga o Samoa uma, o lou atu nuu, o ou kalesia, o ou tangata whatuatua I le lalolangi, le manuia o le atua le tamā, le alo le anganga sa, nei e o I le whavavau lava. Amene. Amen.